Ich kann dich nicht verstehen. Kommen. Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen.